Engkani gurutta, iya ko engka tau mita rajin massempajang na kurang ajar tania apa. Mabbicara kurang ajar tania apa. Iya. Makanya ko mabbarakka sinta betul, teman-teman lebih kengki hadirin. Iya ko mabbarakka sujudna tauwe. Simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Tadi tambahanni. Itu. Simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Makanya gurutta tania itu namassu itu mabolonge koe. Toh? Na gampang itu koe pabolonge koe, musti lagi massempajang asal sujud kita gogoresi. Jaga yaregi tappakuban. Siulami tappa mabolong, ina lu maderri ki hera to kere napa mau ditamana masigi koe. Mana kita mau mabolong koe deh. Jangan sampai Anda mau jadikan sebagai kebanggaan bahwa ini adalah simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Tania itu nama gurutta. Benengngi iyaro namassu Puang Allah Ta'ala, de nakkeda simahum fi wujuhihim. Makkedani simahum fi jabhatin. Yasengnge jabhatin jidat. Na makkedani simahum fi wujuhihim. Ada tanda pada mukanya, aga yaseng muka, tappa. Aga tappa, aga yasenna, ada mata, ada hidung. Iya ko mabbarakkai sempajanna, engka tanda-tanda ri pakkitanna, maka kanja ila-ila matanna kutu siruntu. Makanja maggerekkada kutu siruntu. Itulah simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Karena itu mabolongi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Ini, ya, tuh, cuma kali ini saya lagi seperti apa? Hadirin wal hadirat jamaah takzir dirahmati Allah. Pada kesempatan ini, dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita bisa berkumpul di tempat ini dalam rangka acara takziah atas berpulangnya ke rahmatullah orang tua kita, Hajja Pungenceng. Mudah-mudahan kehadiran kita di tempat ini, tentunya kita turut berduka cita dan membagi duka. Dan yang paling terpenting adalah mendoakan beliau, mudah-mudahan diberikan keselamatan di alam barzah menuju ke alam selanjutnya, insya Allah. Salawat beserta salam kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Sininna tomatoa malebbi kengke hadiri, tabe mabbicara anu. Iya. Mana bisa tuh? Hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, perlu dipahami, makanya itu di tolinoe kita ini sebagai hanya tamu di muka bumi ini. Tamu maki okko lino. Diasengnge tamu, de' namelo monro. Selesai urusan pulang. Makkotoni ronrotta ri lino yang kita ini sebagai tamu. Bettuanna de' to melo monro. Musti sarengi lino. Meloki ciaki, musti jokaki. Niga taroki? Puang Allah Ta'ala. Iya ko Puang Allah Ta'ala taroki na alena melo malai, tidak ada yang bisa menghalangi. Pappada-pada iya ko engka gagatta denre tauwe. Iya ko punna loni malai, de' gaga wedding tahangi, de' gaga wedding halangi. Anukku melo mala. Makanya mati itu tidak bisa dibeli dengan uang. Mati itu tidak bisa ditukar dengan jabatan. Mati itu adalah hak prerogatifnya Allah. Narapi wettunna musti jokkaki, engka yaseng. Mo sikokong waramparanna tauwe, sitanre-tanrena jabatanna, narapi wettunna nappai mada tauwe takkajenna manni pakkampong. Nappaki mada. Iya siyobi loki mita amureta, lettu takkajenna nasai wettu mani natajeng. Yopi si tau jago majjampi lo sini de nasai tabe wettu ni ratu ni. Tena lewata. Kita tinggal menunggu berpisahnya roh dengan jasad. Makanya sini terutama lebih tinggi hadirin. Kita hidup di dunia ini apa tujuannya Allah berikan kesempatan untuk hidup? Tujuanna Puang Allah Ta'ala napatuwoki, aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Saya tidak menciptakan jin dan manusia melainkan untuk menyembah kepada-Ku. Iya, ini massompa, disuruhki massompa. Kalau dia lagi massompa, dia mau makan massompa aja. Iya. Maega rupanna ero lalengnge massompa, yang penting yang disembah itu hanya satu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idi mi usompa Puang, idi tomi wonroi melo tulung. Ditanani. Iya. Hati-hati sih itu teman-teman lagi kita. Makkukkuewe terkadang ini rupa tauwe mega ladde puatta. Ipancaji puanni ajue, ipancaji puanni kibulu'e. Padahal setiap kali kita sholat, kita baca, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Idi'mi usompa Puang, idi tomi wonroi millau tulung. Masih. Ini penting. Kapan ini rusak, nauzubillah min zalik, segala amalnya diruntuhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadi udah hadir, orang bisa berubah akidah karena apa? Ingin cepat kaya. Ako melo sogi tau, malomo tu berubah akidah. Ya. Saya sengaja sampaikan ini karena waktu saya ke Jawa, ya, studi banding, engka sahabatku monro koro, malewa curitai. Engka sahabatku monro koro, siang tonga, pas di Malang itu, di Batu, tempatnya apa itu. Makanya orang kata, kita lihat itu Syafi'i itu Gunung Kawi. Kenapa Gunung Kawi? Katanya paling banyak datang di situ orang Bugis. Kamari kirogi namanya lokor, ternyata lo bilang sogina. Nauzubillah min zalik, kata dia. Kalian musuh ni apa ogi ka? Kamu kan mega koro ogi lau. Begitu katanya dia sudah minta kembali sukses, lain sini lokor mempersembahkan sesuatu. Engka maggere tedong, engka maggere bembe. Ini nauzubillah min zalik. Hati-hati Bapak Ibu. Abi budi, makkunrai itu orang masih kami sogi. Hai? Kamu jangan kalah kerja beli mana itu, itu di makkunrai. Pura manenni melli oto, melli bola, itu makkuruki, itu melo tulung anggota di pakamoto. Makkatai laki-laki itu ni boleh carana. Sikumettu mi jama-jama tasedi, kagari kuru tulung melo sogira. Iya koi makurangi senna kantongnge na makurang toni teppe'e, ah, ini biasa. Kadang orang berubah akidah hanya karena apa? Hanya karena ingin sembuh dari penyakitnya. Tadi kasih malasa, tuli katuli tu pangarike, loji kumi. Iya, rula sai koro. Eh? Engka kuruhi. Ya berangkat tanpa harus mempertanyakan. Ya, di sana mereka ada di Joko Tungalasa, majappi-jappi dia mereka ada. Sepengetahuan saya boleh. Majappi tu. Kata aku kene lele jappi. Selama majjappinna ero bersumber dari Al-Quran, itu asal makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa'u wa rahmah." Kami turunkan Al-Quran itu sebagai asy-syifa, obat. Selain itu rahmat, pamase. Jadi ini nomor tiga ya, kong kawal salah selalu mabura dengan cara apa? Ambil air, bacakan suratul Fatihah. Ya, 41 kali, niatnya apa? Air itu, Bapak sekalian, itu bisa mampu menyembuhkan segala macam penyakit ketika sering diperdengarkan bacaan Al-Quran. Ya, saya 3 hari di Jakarta mengikuti pelatihan tentang air. Lo kotomi ro wissengngi makkeda ero pale wae marengkalinga. Iya ko tau de nakkeda guru sa, nah, kamu yang maringkalinga di lalu cilinna. Mau tami, mau paling membaca. Gitu. Nah. Air itu mendengar. Ketika dia mendengarkan bacaan-bacaan Al-Quran, mereka itu punya reaksi baik, sehingga insya Allah bisa menjadi obat. Iya, makanya teman-teman teriu tu ya kung kapur malasi, ternyata perlu tu nopi. Aga pale, ambil air. Ini bacangi Fatihah, bacangi salawat diminum. Masya Allah. Ya. Kenapa air Zam-Zam tinggi berkahnya? Di samping sebagai air yang mukjizat, Bapak sekalian, yang kedua, air Zam-Zam itu di atasnya hampir setiap saat dia membaca Al-Quran, dia mendengarkan tasbih, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. De nengka nappa tu tau ko tu mattawafa tu di sini Zam-Zamnge. Iya mana nappa tu tau mattawafa ko tu la corona mana nappa tu. Ruki sini tu la corona. La corona mana nappa tu mattawafa. Dihentikan itu, Bos, sekalian, berapa hari? Itu. Coba. Setelah itu, bilang aja lah, cuma aku bilang, di sini apa tu tahu? Pokoknya ya, asli makanya. Meka ya lo tengah benni mana, di kamar kamar tama apa, menyam-menyam, ku sedih makura-kura tahu. Lo kita te sebelum subuh, engka mana te rumah kayak di kamar naseng kura-kura tahu. Sini tu sini aku. Coba. Ya. Jadi boleh ambil air sebagai obat. Ataukah engka biasa sepuh-sepuh ki, japi-japi kita? Boleh majapi-japi itu, artinya selama yang dijapi-japi itu maksudnya berapa ki majapi lu bersumber dari Al-Quran semuanya atau hadis, insya Allah. Ya. Apa engka tu sini tu lagi ki hadire pappajapina Nabitta. Ya. Iya, ko engka naseng mapeddiri watakkaleta, letakkan tangan kanan pada yang sakit, bacakan Bismillahirrahmanirrahim salasa marrat, dibaca Bismillah tiga kali, kemudian, iqra, bacalah, apa itu? A'udzu bi'izzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadzir. Nah, iya ko Nabitta, de nakkeda pajjappi, nasaba tania uli. Ya. Karena Nabitta arai, jadi makanya iqra bihadza doa, bacakan doa ini. Itu si Indonesia, makanya bacakan doa ini, ini logi, makanya jappiangi. Pada itu. Nah, sekarang ini dia namanya jappi, bos sekalian. Padahal Nabitta sendiri, Pak Guru, Pak Jappi, bahkan engka Pak Jappi, Pak Guru di salah satu riwayat itu, siapa yang sakit, terus dibacakan ini, doa ini, Bismillahirrahmanirrahim tiga kali, terus, "As'alullahal azim, Rabbal arsyil azim, ayyashfiyaka." Ya, kuburani. "As'alullahal azim, Rabbal arsyil azim, ayyashfiyaki." Ya, ku makkunrai. Nah, dibacakan tujuh kali. Apa kata Nabi? Dipastikan disembuhkan penyakitnya oleh Allah selama penyakitnya itu bukan yang membawa mati. Nah, jadi hari ini, oh, gini, ya, sini Pak Jappi. Dan kata tu Pak Jappi masalah ni. Ya. Nah, maderri ni sedding tantangan tu kutu majjappi. Maccaca topi mite ro tau wele jappi, apa kamatu ni mati jappi. Ustaz, lo video mite amboku. Lo nak mite kamaki, semite ni malasa kasi. Lo nak mite kele jappi-jappi, Ustaz. Jappi-jappi tu. Pas besok pagi, na telepon kayo anakna lo. Kele Ustaz, yo bikin takziah. Kele terakhir. Ini nggak mati. Makkeda mania, ero tajappi wenni. Astagfirullah. Naseng apa ini jappi na mati? Itu. Ai, termasuk usahata idi tolinoe, weddikki majjappi. Ataukah datang ke dokter. Silakan berusaha. Yang penting, sintu tau lebih keke hadire, kita minta hanya kepada Allah. Nah, ini intinya. Iya, ko engka lalengngi onreng millau adisingeng, millau sogireng, ai, bahaya sudah. Iya, ini bahaya. Jadi tau tu tauwe sembarang onreng mangillau, yakko mangingngi ni monro mancaji anak dara. Ya, semarkota, berakkota aja. Ini maga ini kasi walakkai. Pada akhirnya apa? Keliling cari tempat. Tidak apa-apa kalau seandainya sih itu atau bikin kayak gitu, makanya coba amalkan ini boleh. Amalkan ini. Setiap sujud terakhir baca, "Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin." Ya Allah, janganlah Kau biarkan saya sendiri, Engkau wakil yang terbaik. Amalkan itu. Ko sujud paccappureng ki pura tabaca subhana rabbiyal a'la, tabaca iyaro, "Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin." Pada kasi mita kale-ale, Puang. Tuli lalekku mi je, Puang. Lalekku matinro. Wa anta khairul warithin. Ini na wakkele kaminang makanja. Insya Allah. Silakan coba. Ya toh? Nah. Boleh bawa bilang hadis ini teman-teman bikin hadir. Ya. Nah, hati-hati. Aja kamma na cappuriki ja. Betulnya bukan husnul khatimah, tapi su'ul khatimah. Mati dalam keadaan tidak baik. Ya. Makanya hidup ini sini contoh bikin gitu. Jadi ada tuh ngerti ini, kita ini insya Allah setiap saat kita harus bersiap untuk berangkat menghadap Allah. Mesti itu disediakan. Ya. Yang kita inginkan bagaimana supaya akhir hayat kita ini kita mendapatkan husnul khatimah. Itu cara Allah husnul khatimah. Seringlah membaca doa, "Allahumma inni as'aluka husnul khatimah." Ya. Eh, Puang, pancajang mate aku kasi, mate ri tengngana tau madeceng. Iya, itu kita baca. Asal pura ki massempajang, tappa miloloki, kabar terus kita ingat doa ini, usahakan dibaca doa ini. Insya Allah saya ingin yakinkan malam ini, ya kongka tu nabaca paddoangengngewe, iya namase Puang Allah Ta'ala, de tamate ko tania ko tengngana anu madeceng. Iya. Karena kita tidak tahu bilang hadir. De nisseng matu keda kenroki je mate. De nisseng tette'na, de nisseng anggele'na, de nisseng essona, de nisseng onronna, bahkan penyebabnya kita tidak tahu. Itu dirahasiakan oleh Allah. Sininna tau lino pura manenni naatur Puang Allah Ta'ala makkeda idi matu. Tette siko e tamate we, essona kue, okko tujunna, akko saba'na. Semua sudah diatur oleh Allah. Iya. Nah, persoalannya kemudian, nasaba narahasiakan Puang Allah Ta'ala. Oke lah. Kita terima, terserah Allah mau wafatkan saya di mana. Yang penting saya wafat dalam keadaan husnul khatimah. Melo togi makkappala ka pona leppu kappala, yang penting saya husnul khatimah. Melo togi makkappala ka na labu kappala, yang penting saya husnul khatimah. Melo togi pemmatinro ka terru mate, yang penting saya husnul khatimah. Itu yang kita inginkan. Ya, karena itu kemudian hadirin, kita sebagai tamu dari Allah, saya katakan kita ini sebagai tamu, kita akan dipindah tempatkan dari alam syahadah masuk ke alam barzah. Perjalanan kita ini masih panjang. Ya, walaupun kita sudah dari alam arwah masuk ke alam rahim perut ibu kita. Setelah itu kita keluar dari perut ibu kita masuk ke alam syahadah. Alam syahadah ini adalah alam persaksian. Onroang mappesabbiang manengngi gau'ta. Kenapa disaksikan, Bapak sekalian, amalan kita? Apa yang kita lakukan itu menjadi saksi nanti di akhirat. Iya. Malah ada buku pernah saya baca. Hajar Aswad. Iya. Iyaro bukuewe, kegiatan saya itu banyak lagi memberikan manasik haji. Iyaro wita mega mabuke pammekka, iyaro pabbici marumu mi buah roca. Na dena kello Mekka. Aja lalo sappo talisu ko de tabowi Hajar Aswad. Aja lalo talisu ko de pura mabbo. Jadi pemahamannya ini makanya nasengngi de nessa haji ko de pura mabbo. Padahal itu dia paksakan. Oh, bahaya. Justru saya kalau memberikan manasik, jarang saya tidak sampaikan ini. Tidak masuk rukun haji, tidak masuk sunnah haji tanpa cium Hajar Aswad. Yang lain empat rukun dilakukan, wajibnya dilakukan, insya Allah. Iya. De natama rukun haji, de natama wajib haji. Itu hanya sunnah mencium. Kenapa sunnah mencium? Karena Nabi juga pernah mencium. Sampai sahabat yang berkata, "Bengngi nasa de witaki nabau Nabitta, iya de toboki." Ini kan hanya batu dikirim oleh Allah dari surga. Ada buku yang pernah saya baca, ternyata Hajar Aswad itu punya mata. Hei, Nita maneng ero pura mabbo makkeda, "Oh iye, lo Makka karena Puang Allah Ta'ala. Oh iye, ini lisu makkellu iye." Mancaji sabbi ro maturo. Oh iye, iye, melo milisi yobbi aji. Nah, iya tu bahaya tu maderri ko engka petelo undang. Jadi gahana. Jangan tak gaya kalau tanya di, tanya. Makkeda bali bolata, iya kare bolani, tanya di, tanya. Kare mani itu serta kare. Najallo isungku ajinna kare, haji purada ni. Ini 350 juta ye. Kenapa? Berangkatnya bukan labbaik Allahumma labbaik, tapi ingin kembali dipanggil haji. Ya, apa ya, Bapak bilang hadir tuli haji ka, de uli haji ka, de tu pucai, apa gratismu biasa. Jadi itu kau mau makan he masuli ini, apa gratismu toh? Ini. Nah, sini teman-teman lebih ke hadir. Ini saya ingatkan ini. Akan jadi saksi nanti. Jadi sininna gau taye, nasoti mana tu Puang Allah Ta'ala? Ini, magi nasoti Puang Allah Ta'ala, ini kan nanti dipertanyakan semua. Aga tagoreng iyaro watakkaleta ro. Ye, mupake moga makkasia watakkaleta tu, maka loppo wareke di singa Anda hidup sekian tahun. Aga tagoreng watakkaleta. Tapake moga sujud sesuai perintahna Puang Allah Ta'ala. Iya. Umurutta dipertanyakan, wa an umrihi, umurutta. Aga tagorengi. 70 taung warekki wettu tuwo ri lebo'na tanae. Aga umpama 70 taung. Ya, kita namanya tu matu, Bos sekalian. Jadi umurutta, watakkaleta, wa an ilmihi, paddissengetta, de to galeleng pagguru sala tauwe. Engka to tu mengkue, nasamu itu di massempajang, yang penting makanya sifat guru sala ini. Kalau memang ini makoro, ayo tapalabai. Maka saya sampaikan bapak-bapak yang hadir sini, teman-teman bikin hadirin. Kalau seandainya engka tau sipulu-puluki, terus engka koro mette pawiro makkeda, namo itu de to massempajang, yang penting makanja mi sifae. Nah, sementara Anda paham terus tidak membantah dan tidak menolaknya dan tidak menyampaikannya, Anda pun terlibat. Membiarkan maksiat secara tidak langsung. Itu. Makanya makkedai, amo itu de to massempajang, yang penting sifae pakanja, kamu tuh gitu canunu, kalau-kalau. Makkedai ro sesa nasaba tu mangaku haru. Weddinni mette, malli to mette, tabe sappo, taddampengi ka maraja melo dampengi. Saya itu, Pak, kalau ada yang saya sampaikan orang, saya anggap bisa ini buat saya, saya minta maaf sappo, ah. De kapan aku tu? Tapi biasa kali, mattaungenna massikola, depa nengka wengkalinga gurutta makkeda, nigi-nigi tau pakanjaki sipa'na, paja massempajang. Iya. Dennengngi akanjakenna sipa'na tauwe, napaja massempajang, nabitta pertama paja massempajang. Engka mopa kecil sipa'na nabitta, degaga. Bahkan sampai Nabi itu disanjung oleh Allah dalam Al-Quran karena akhlaknya, bukan karena persoalan ibadahnya. Coba kalau kan, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Idi na Muhammad, coppona kita makanja sipa'na. Degaga uruntu iya, de wisseng ko uruntu makanja. Iko na Muhammad, jagona kita pattahajju e. Degaga. Artinya apa? Onro perlunni pakanjaki sengyampe kedo, tetap dilaksanakan kewajibanta. Mega to makkukkue yang hadiri, luar biasa tauhidnya, luar biasa sholat berjamaahnya, tapi etikanya kurang ajarnya luar biasa juga. Tepa nasa guru kali gurutta, iya ko engka tau mita rajin massempajang na kurang ajar tania apa? Mabbicara kurang ajar tania apa? Iya. Makanya ko mabbarakka sinta teman-teman lebih kengki hadiri. Iya ko mabbarakka sujudna tauwe. Simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Tadi tambahan nih. Itu? Simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Makanya gurutta tania itu namassu itu mabolonge kue. Toh? Nah, gampang itu kue pabolonge kue, musti ulangi massempajang, asal sujud kita gogoresi. Ya, gaga yaregi tappakkuban. Siulangi tappa mabolong, ini rumah dari kira to kere napa mau kita mana masjid, weh, mana kita mau mabolong, kue. Jangan sampai Anda mau jadikan sebagai kebanggaan bahwa ini adalah simahum fi wujuhihim. Tania itu nama gurutta. Benengngi iyaro namassu Puang Allah Ta'ala, de nakkeda simahum fi wujuhihim. Makkedani simahum fi jabhatin. Yasengnge jabhatin jidat. Na makkedani simahum fi wujuhihim. Ada tanda pada mukanya. Aga yaseng muka, tappa. Aga tappa, aga asenna, ada mata, ada hidung. Iya ko mabbarakkai sempajanna te engka tanda-tanda ri pakkitanna maka kanja ile-ile matanna kutu siruntu. Makanja aggerekkada kutu siruntu. Itulah simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Karena itu mamulungi. Malah kong keppele mau dikasempajang, tu sudah-sudah batu malah berubah tette-tette tadi. Ini yang banyak salah paham. Bahkan ada pernah saya lihat di YouTube itu seakan-akan ini yang dimaksud ini yang hitam. Disanggah oleh guru kita Profesor Doktor Nazaruddin Umar. Apa kata beliau? Coba periksa, bukan simahum fi jabhatin. Ini kan jabhatun itu jidat. Di situ simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Ada tanda pada mukanya bekas ini, bukan itu dimaksud. Iya. Yang itu tuh kau barakka sempajanna tepa. Subhanallah, kali apa lima bicara. Lalu tu yulun masih itu massempajang tabi-tabi. Itu. Ini penting, Bapak yang hadir. Akhlak ini perlu diperbaiki. Anak kita ini coba akhlaknya. Maka sedih itu mau tahu makkeda anatta, idi ma. Iye ma, ini makkeda iko. Anu. Engka mitu ji bisa makkutana anak tu lupu. Ih, maderri aku runtu tertolong makai dulu mah, ketemu kapang mana? Tidak jauh dari situ. Iya. Nah, sekarang sini teman-teman lebih ke hadir. Jadi, ini dipertanyakan. Iya. Ilmu ini kau apakan? Itu umpak guru salah tahu. Umpak guru kita lo madecengi. Sedikit-sedikit kau sesatkan orang. Makanya yakin. Itu. Bukan hanya ilmu ta dipertanyakan, bukan hanya jasad ta, bukan hanya umur ta. Tapi ini yang paling membahayakan pertanyaan di akhirat, apa itu? Wa maluhu, fi aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Dari mana kau dapatkan hartamu dan kau apakan itu harta? Tabe, saya ulangi, yakko watakkale ceddi mi pakkutanana, aga mugora. Yakko umuru ceddi toi pakkutanana, kau apakan itu? Paddissengengnge ceddi toi pakkutanana, tapi harta dua pertanyaannya. Dari mana ke mana? Makanya hati-hati ki Bapak bilang hadir. Iya. Satu persoalan saja itu jadi dua pertanyaannya. Kau apakan ini? Kau dapat dari mana? Saya teringat itu ada guru kita, Kalibone. Ya, saya lupa namanya guru tadi, Kalibone. Iyaro gurutta Kalibone, engka tau bawangngi loka. Loka matokko, eh? Loka. Otti. Loka. Nah, lempa itu. Dua turu. Lettuki bolana gurutta, tappa engka gurutta messu, makkeda jolo di anjing patani bolae. Kani magi gurutta, kani jolo tanai kindi, niga loka iye. Kani lokaku gurutta, buana darekku, mario-rioka naseng mega buana jadi waki gurutta iye wettungnge. Kalo iye, melo sika tanai kindi, kani aga gurutta, kani iyaro lempata iye, kenro tala. Makkeda tabe gurutta, ora nangnge bayar ri wetta. Makkeda gurutta, tabe dina, palisi jolo ke mangilo ke lokko sellei lempana, ajuta tala lempa lu. Coba Bapak sekalian, onro manninia tu yasengnge panrita. Iya. Coba. Katau tahu ai, gaya aseng. Lawi masigi, sandalana tenara. Lawi galungnge, we galunna tenara. Lawi galungnge, tellu iti na tena ittei. Lawi dare'e, metta ke luku. Lawi bottingnge, male gore-gore. Itu kan kalau gore-gore koe. Aja lalu tama capa. Hati-hati, ku pasti kali lu pura tala gore-gore, lo ki pura sapu. Kerja apa, sapu ya tidak semalam gore-gore. Kerja apa nih malah? Tapi ini kerja apa nih? Halal lagi sapu. Aku makkeda halal, alhamdulillah. Itu aja lalu tanpa sekali tabe. Yang nggak biasa si penne, lisu nanre anakta, nanre lakkaitta. Padahalnya ini tubuhnya tumbuh dari hal yang haram. Aja tamasela matu yakko anakta panga-panga toi. Setang era mana kami nako pesantrengnge. Nacokil mana lamarina tau. Sampai ada ibu-ibu mau kasih pindah anaknya ke pesantren waktu saya masih di Allakhua. Ustaz, mau kasih pindah anakku. Ibu dari mana? Saya dari sana, katanya mau kasih pindah ke sini pesantren ta. Kenapa kasih pindah, Ibu? Oh, pokoknya setiap hari hilang sandalnya, Ustaz. Setiap hari hilang sarungna. Saya bilang, begitu juga di sini. Makkeda ibu, oh, katupang apa dia pun kaji. Makkeda magi, nangka masa sangka pesantren, katupang. Ipagguru kan ada terminal, kai. Kenapa ibu bilang begitu? Tidak ada ustaz di sini mau ajar anak-anak mencuri. Kenapa paling banyak pancuri, Ustaz? Saya bilang anak pancuri itu masih di sini. Kalau mau begitu, kakak, iya. Mawatang nasaba anak panga patamaki koe. Ko carana? Wassele panga mpekka i watakkalena. De nulle, Pak. Makanya di gurutta Imam Ghazali, siapa yang sering masukkan barang haram pada perutnya, maka tidak ada yang dipikirkan kecuali hal-hal yang haram. Bahkan tadi, yang engka tau matoa tu anu haram napatamangi wettanna anak-anak, justru menjadi ancaman buat orang tuanya. Sudah ada banyak kasus, Pak. Begitu saya selesai ceramah, terus ada kasus, melo nalellung bangkung ambo'na. Bayangkan bahwa dia mandi, nalellung bangkung ambo'na. Iyaro ja, iyaro magasanna ambo'mu, iyaro tania to, niga iyaro. Tapi magi nalellung bangkung, karena sering memasukkan barang haram pada perutnya. Coba, nita balik itu matu anakta. Jadi kongka biasa mala gore-gore, ko pajai lalo mala gore-gore. Dewa cakki lawi. Minta itu. Kenapa tidak minta? Makanya istriku, neneku tu. Makkoro mato neneku. Sudah aku kasih tahu. Jangan lalo ambil gore-gore. Pokoknya gore-gore, kue apa, ya kongka narea kita we, podangi makkeda tabe, ini nalolongi. Aja ni dijujungi. Ko meni melo mereki na bongo tu ya ko itu mereka mo tene pian masuk. Tandang di mana tajuju, nareki to, tapi najuju. Makkita mana berdua kere-kere. Ini stasi tu. Padahal lain, alena mereki. Itu, saya minta maaf sini teman-teman lagi yang hadir. Saya bukan menggurui, tapi hati-hati ki. Sekarang ini orang kadang tidak perhatikan lagi hal seperti ini. Nah, nggak biasa. Iya. Dan ini semua nanti dipersaksikan di akhirat. Natanya anu aja. Saya punya pesannya orang tua saya ini, sampai sekarang selalu ingat. Dua pesannya orang tua saya. Pertama, jangan tinggalkan sholat sesibuk apapun. Yang kedua, jangan muali barang kotanya anu. Selalu tadi kotanya anu. Saya minta maaf sekali. Kalau mulai yang biasa seperti ini, itu bang. Lo dapat ki kalau yang bersangkutan. Itu. Nah, ini tu napada tobatna yukur usata lo ripuang isi bapak dan terus itu napada. Iya kalau usah di Puang Allah Ta'ala, kamu tuh Puang Allah Ta'ala itu dapat. Tapi kalau usata pada terus tahu. Ada ibu-ibu bilang begini, iya nak ustaz, macam ni masih sekolah. Migalakna ni sikola pura koe pole tokko mekkape. Magi na mega sikola seddi wisseng saga pakko kasi anakku iye. Jadi tanya ibu. Kayaro anakta iye, aga mi najama bapakna? Aga najama bapakna? Naseng iya mau tu instansi. Kaga iyaro? Sai. Akko itu naseng, Pak. Anu, iyaro. Makkeda si, kissemmu kapang, apa kali kissemmu? Kan itu sekampung. Kada si, mari naseng kissemmu, Pak, kali kissemmu. Makkeda si, iya muji tu, Pak, ni jam itu miro, anu, iyaro. Itu ni lepo, makkeda ni kissemmu kapang, apa ni boleh taruh ni kissemmu. Magana na, kata ni boleh kissemmu, terus. Kedi toba ni naseng, Pak. Kedi toba ni kakae. Iko carana toba. Naseng na mangaji masigi, naseng ni jama-jamana, Pak. Lo di masigi, na bate lo di masigi. Kena ka julu, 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 julu. Iya tu ko persoalan warang-parang, tanyaki okko Puang itu toba millau. Orang ini contoh. Ka contoh. Ko yale sandala'na tauwe, tobaki, palisi sandala'na tauwe. Ko de pale tulle palisi to podangi makkeda dampoi kaya tu biasa male sandala'ta. Apa reaksinya kalau dibilang aman, dampoi aman itu. Tappa masika to nasika natikka ero bacaku ni tappa makkeda. Mawatang ye, Pak. Aku mawatang ye, Pak. Ini disangka ini, karena ini sandaran. Contoh dua ini, tapi bukan makna intinya sandaran tadinya. Upahami to ni bacana, makkedai, ini aja dua tanah, Pak, tanya sisi sandaran. Hah? Dia pahami mungkin bahasanya yang lain. Makanya hidup ini hati-hati, Pak. Iya. Semua akan dimintai nanti pertanggungjawabannya di hadapan Allah. Ya. Malah engka seddi raja. Niga melo sibanga matu, ko mate ka. Ko kiburu e. Niga melo manna. Makkeda ko ye. Nigi-nigi sibanga, wareng maneng iyaro waramparakku ro. Wah, tappa kami ni sampai tappa sugi di nasa ni. Ini di mana kali? Iya, Puang. Niga setta? Selawase-wase. Pole kega ki, pole Massepe. Kepala lu mesti ku Massepe kan? Kalau wase-wase tapi ya kok, oke, catat ini, tenang. Catat. Walhasil mate rajae. Isappa lawase-wase. Kegi ni ro lawase-wase ro melo sibangi raja biasa ku kiburu e. Angkani pole, kada iya Puang, cocok ni, ke mati ni Puang. Asli sedia to ke ye. Paham ni? Walhasil pura lemma ira, lemma mati ada tapi 10 ni. Walhasil engkai malaikat itanai. Itanai ke. Iga setta, ke lawase-wase ko. Kalau cocok ni. Magi ni asiki lawase-wase, makkeda iyaro iya jama-jamakku, iya lele tuttu wase-waseku. Lo sappa aju nampa ubalu. Oh, cocok ni. Melo ki je tanai wase-waseta. Iyaro wase-waseta, kenroki mala dui telliangi wase-wase. Tuli ro bang itanai-tanai, nappa itanai si makkeda, niga nakkengi aju pura motta. Itu wase-wase. Na depa nacappu pakkutana wase-wasena bawang, depa nacappu pakkutana, narapi wettunna. Yakka ini. Wah, mari maneng di sini sawe muka tadi inang rengi pakkusu irupu inang sapu terus. Wase-wase yang malam mana orang pernah dulu. Makkedai, jokkani, tuntakkajenna, ningka tu, magi sampai, aja mewa kana mau kudi. Mari mana beli kereta po, asai digaga, digaga, digaga. Kehi, pikku yaseng. Ni malam mana, maturanunna ranu raja ero. Makkedai tak dampai ka digawa. Ih, pikku yaseng, nasa iye lagi wasi-wasi ku kije kenapa tu kok tenang. Kalau maneng itu yang mutur ripai ka, iko menyama, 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 dia masih sah. Masih kina sengi, pakkutane tadi apa tu, wasi-wasiku, pole kega, pole kega. Iya, bawa, dia pole campur, campur tu. Kalau aku kena tadi gawa lah. Artinya makna cerita ini sebenarnya tidak masuk akal. Tapi intinya adalah apa? Semua yang kita miliki akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Saya punya ini pakai ini, saya pertanggungjawabkan. Mobil saya kan saya pertanggungjawabkan. Tetap mati galak, Pak, Pak. Iya. Iya. Maka begitu kamu bagaimana bisa? Jangankan Allah, manusia saja mampu menayangkan ceramah Ustaz Zainuddin MZ itu berapa tahun yang lalu, beliau sudah meninggal dunia. Ini kan YouTuber ini. Ya, 10 tahun yang akan datang bisa disaksikan. Oh, Ustaz sipurna kakkui, tapi siko enak ceramah, apa jawab kui? Ini made in Indonesia, made in manusia. Tahu makkemoi? Ko Puang Allah Ta'ala settinganna, oh, tidak ada yang lepas sebelumnya. Iya. Makanya hati-hati dalam hidup ini. Makanya tu mau jaga naseng. Iya macapa, iya cilaka, iya matika, iya selamat. Ya. Oleh karena itu, sini contoh begini. Sekarang kita berusaha apa? Berusaha mempersiapkan diri. Paressa manengngi jolo jama-jamatta, imagi jama-jama sapperdalletta, bagaimana menurut agamana Puang Allah Ta'ala, napurio moga yarega de. Iya ko makkeda memang agamata tidak boleh, hindari, tinggalkan kalau Anda mau selamat, walaupun sekian banyak hasilnya. Mau mau sekian, sekian, sekian penghasilannya. Tapi kalau dilarang oleh Allah, kalau Anda ingin selamat, tinggalkan. Namun ceddi ko mabbarakka mui. Insya Allah itu membawa selamat. Ya. Seterusnya, kembali kepada persoalan, sekarang kita ingin berusaha apa? Bagaimana supaya kita mendapatkan husnul khatimah? Bagaimana cara mendapatkan husnul khatimah ini? Termasuk doa-doa yang saya sampaikan tadi, Allahumma inni as'aluka, atau kita apalagi, di mana kita selalu sholat? Di masjid mana? Umpamanya di masjid ini, sampaikan Pak Imam. Pak Imam, deni apa lagi padongan lagi ini, itu turun lagi, itu dibaca. Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah. Dapat tu di timur di. Ko makkani Pak Imam, Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah. Pakai amin. Dapat tu itu. Itulah sebabnya kanja'na ko mabberjamaah. Yang kedua kanja'na iya ko mabberjamaah imangnge, napatuji gandeng munri. Itu. Pada-pada ko kunnu tau kan? Allahumma hdina fiman hadait, wa afina fiman afait, wa tawallana. Maka jadi muni, ai, orne makkunrai dalam hati. Toh? Nah, tadi apa tuh itu, Pak, doanganna Pu Imam tuh, Pak, sekalian. Makanya jangan ki malas ikuti doanya Pak Imam. Masa bisa saja ada doanya Pak Imam nabaca di tambah ini. Itu. Makanya tabe, kamu Pu Imam, ko ditabi Pak Imam. Ini tuh ketemu dengan Pu Imam, pakai Imam ini. Supaya ini keringetnya ko kerui, kedua kematian ini. Oh, ini nasi Ustaz Yami. Iya, betul. Allahumma. Allahumma. Ah, begitu Allahumma. Lette tu semangatnya tu makan ini, munri ko makan. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Amin. Apa kata Nabi? Ad-da'i wal mu'min syarikani fil ajri. Nah, itu tu millau doang sibatu makkamingi pada lolongi appalang pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkongsi di appalang yang sedih. Iya. Nah, jadi ini penting. Ada teman ini doa. Kalau ada yang di sini selalu berdoa, minta, "Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa dunya wal akhirah," atau, "Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah," insya Allah saudara tidak wafat kecuali dalam keadaan kebaikan. Wedding mato millau doang makkeda, "Ya Allah, wafatkanlah saya di hari Jumat." Boleh. Kan? Apa, pakanjaki boleh kami dulu? Puang, tennapodo kasi Puang tapamateka esso Juma. Tengkalinga muka? Engka ma tambah cedde, tengkalinga. Itu juga makkeda, Puang, tennapodo mateka esso Juma, berarti Juma betul. Makanya kada hati-hati ko belum itu. Kalau itu sudah dari Allah. Maksud saya, ko makkeda, Puang, tennapodo kasi wafatkan saya di hari Jumat. Insya Allah, kalau bukan ini, Jumat berikutnya di masjid. Waktu saya ke Tanah Suci mendampingi jamaah haji tahun 2015, ada guru saya pesannya sama saya luar biasa. Beda dengan yang lain. Ya, biasa tuh kata mau pesan itu, Ustaz, kama, Ustaz, mana modal Ustaz ini. Apa malah itu di itu kampung tempat ini. Makko tu kapang koni, ko tollo umrah, ko tollo Mekah, mata jamaah, bali boleh ada yang kena janji. Makko tu kapang koni, mata jamaah ini di bali boleh, ini kena janji. Berangkat namu, ini bocil lah ni. Ini ke masalah. Tapi ini guru saya, dia bilang apa? Ya, kalau tu kimat di Mekah, ini Mekah. Aja mo kali, kaga Ustaz, kali ini tu kali doang kali, Puang, tennapodo mateka esso Juma. Mudah-mudahan Allah wafatkan saya di hari Jumat. Iya, muru bana seluruh ke Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan saya diwafatkan di hari Jumat. Kenapa orang minta mati wafat di Jumat? Ya, apa kata Nabi? Ma min muslim, tidaklah seorang muslim yamutu yaumal jum'ah, meninggal pada hari Jumat, au lailatal Jumat, atau malamnya, illa waqahullah fitnatal qabri, melainkan Allah bebaskan fitnah kubur. Enak kan dipakkutana? Enak. Makanya ya udah, marigaga jillau, "Ya Allah, wafatkan saya di hari Jumat," tidak apa-apa. Itu, ya, kau mampu tabaca, insya Allah. Iya. Saba deni saba makkeda sala mate. Iya, lalu di Puang Allah Ta'ala. Makanya saya memahami bahwa takdir itu bisa berubah. Atas permintaan hamba kepada Allah, Allah yang mengubah takdirnya karena kehendak Allah sendiri. Ya, kau kata makkeda tidak bisa berubah takdir. Apa maknanya doa hamba? Aga tujuan disuruh ki doa? Coba gini. Makanya kata tu tahu dia, bos. Kira-kira aga tujuan doa yang pernah patang tu Puang. Ni sepang makkeda aku, aku. Kako makkeda sekolah aja na paling mutimpu manre dia. Ide je bae nanti kan disebut itu manre. Itulah ada usaha kita. Terus, kenapa disuruh kita berdoa? "Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar." Kita minta pada Allah supaya diberkahi ini yang kita makan. Iya, ko mabbarakka anre tamu ko wettang ibu, tadi ya, Bapak Ibu, iya ko mabbarakka itu nanre tamu ko, nasaba berdoa barik lana, maka insya Allah sininna weddingnge mancaji lasa nalai maneng Puang Allah Ta'ala. Toh? Yang kedua paling hebat, iya ko mabbarakka iyaro nanre tama di wettangnge nasaba doa tadi ini, maka ringa watakkalewe pake makkasiwiang. Siapa yang menggerakkan dengan mudah? Barang-barang yang masuk karena berkah. Sisala tu bensin sibawa Pertamax. Solar sibawa Dexlite. Maringa lari. Bettuanna gambaranna ero, iya ko masui-sui matanre barakka'na, insya Allah tama. Tapi tadi, namotu tapake Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Palakuni, tapi isi inau. Ina barakka bisa makkeda isi inau ni. Itu. Ini penting bukan lagi. Makanya siapa yang meninggal hari Jumat atau malamnya? Ya, seni malam Jumat, Kamis, terus sudah maghrib. Toh? Wenni aga, wenni? Wenni Aha. Toh? Ya, seni wenni Aha, pura mangaribi. Makanya ibu tabe perlu diketahui. Bedakan kalender Hijriah dengan kalender Masehi. Iya, ko kalender Masehi itu ko bolata Januari, Februari, Maret, itu berubah waktunya di jam 12 tengah malam. Ini tiap ini ke 12 mampak pintu. Bettuanna mattahung baru ki. Jadi kalau kalender Masehi, perubahannya itu di jam 12 tengah malam. Jadi pada ko pare-pare cerita anak muda. Tujuh ke tujuh ke susah, sekolah di 10 mampak betul itu. Akan itu tubuh macamnya, ya, tubuh dibalik cerita. Pekko mulai tanggal biasa lagi, tanggal Hijriah. Itu? Sekarang ini bulan apa? Masuk sudah Zulkaidah. Sebelum Zulkaidah apa? Syawal. Sudah Syawal apa? Sudah Zulkaidah? Astagfirullah. Dua ini apa lah? Syawal bawa Zulkaidah. Ko pura Zulkaidah, Zulhijjah. Iya, betul, Zulhijjah. Ko pura Zulhijjah ke sih? Muharram? Disuruh dia ke mama lagi terus surah Muharram. Pasero. Ini kalender Hijriah itu berganti waktu di maghrib. Makanya ya ko mangaribi pura, esso Kamisi pura mangaribi, tama itu wenni Jumat. Kalau ada yang seandainya orang Islam beriman meninggal pada maghrib, ya, hari Kamis malam Jumat sudah maghrib, maka itu termasuk sudah, ya, akan dibebaskan dari fitnah kubur. Nah, Tapi tabe, de to tu jamanna selleng mate, mate Jumae, hebat. Ini sama itu. Dia boleh mappabbitte Jumana mati, mappabbitte ya, ya, ya. Mappala jangkar di Jumana tau. Atau jangkar na mati. Mati konyol. Sama ibu-ibu yang melahirkan. Melahirkan, meninggal. Dah, mati menurun kamu sudah. Mana ini, mati. Itu kan mati syahid. Kalau dia Islam, terus beriman, yang ketiga, periksa hamilnya. Tampu lempu muka. Namu selleng, aku tampu jekko. Coba mana tampu jekko? Nikahnya tidak sah. De nassa nikkana mattampu. Sekalina mimmana mate. Ah, mati konyol. Kayak hati-hati. Tapi insya Allah orang yang selalu berdoa minta akan diberikan petunjuk oleh Allah. Ini perlu. Ya. Yang kedua, siapa yang ingin mendapatkan husnul khatimah, usahakan ada amalan yang kita lakukan, ya, engka amalan ipagau, yulle panennungengngi. Di? Ada amalan kita bisa dawamkan. Ipanennungengngi amalan, umpamanya salat duha. Amo ta dua rakaat, yang penting yulle panennungengngi, ta dua rakaat, tapi itu yulle panennungengngi. Insya Allah. Iya tu wedding nassabari kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Mo ta dua rakaat duha ta, atau kata tahajud ta. Amo ta dua rakaat ni, yang penting wenni-wenni, jarang nellai. Atau kadi putuli mattahajud, tanpa jam witirina, tatellu rakaat. De namelo malla iyaro, ko de na pura mawitiri, de namelo malla, pura, pura mawitiri. Itu insya Allah bisa. Iya. Atau kan juga dengan cara berzikir. De namelo malla zikirina, astagfirullah 100, Allahumma shalli ala Muhammad 100, la ilaha illallah 100. De namelo malla dah sesuai. Insya Allah itu bisa mengantar jadi husnul khatimah. Iya, apalagi sekarang ada orang sedekah subuh. Sedekah, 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 sedekah. Pokoknya majala sedikit sedekah. Eh? Beda kali na berikan tu, jadi sedikit sedekah. Ah, seperti madeceng itu, itu bisa mengantar insya Allah menjadi husnul khatimah. Insya Allah. Nah, jadi tadi kalau seandainya Allah ingin mewafatkan di mana saja, yang penting saya husnul khatimah. Itu yang kita inginkan. Seterusnya, alena almarhumah. Beliau ini berada di alam barzah. Saya setiap kali bertakziah selalu sampaikan ini, karena ini sangat penting. Ya, di akhir takziah saya selalu sampaikan bahwa iya tu mateta depa gaga lettu. Depa gaga tama suruga. Depa gaga tama ranaka, depa gaga. Engka ma podangngi ampona makkeda engka ni okko suruga. Makkeda ampona, tidak begitu nabilang guruku. Semua masih berada di alam barzah. Ah, itulah sebabnya barzah itu adalah perbatasan. Kemudian, barzah itu kalau saya bisa bahasakan itu seperti perbatasan. Iya, kok ke perbatasan, mau mana sih itu perbatasan? Iya, nak selama okko aman nggak tutup, asal aman itu perbatasan. Itu kalau itu corona. Mapparessa ki perbatasan Soppeng. Saya undangan ceramah di Caping, Kabupaten Soppeng. Siaga kabupaten pole, Pak, paling ketat Kabupaten Soppeng. Kita tahu cerita Pak Soppeng bahwa itu, Pak. Tahu cerita. Perbatasan ini. Majallo karena semua ini. Kecil yang polisi. Ko, ya. Betul, tinro. Jadi, kamu, narapi si tama Kota Soppeng, gabung TNI Polri. Apa bilang Kota Soppeng? Sudah kami beri perbatasan. Ko, ya. Aman. Apa pun yang kau bisa perbatasan itu? Ko aman itu perbatasan, insya Allah aman ini. Pada-pada kalau melanggar lagi. Ah, makanya yang hadir sangat juga menentukan keselamatan orang yang meninggal, bantuan orang-orang yang masih hidup yang ditinggalkan oleh almarhum. Siapa di situ paling menentukan? Pertama anaknya. Itu pura makko itu ko meloki malupai yang mata. La ilaha illallah. Ettata naparakai, alena tampuki, alena millau doangki, alena passikolaki, segala-galanya. Masih melo tallupai. Hati-hati, Bapak sekalian. Makanya agama itu mengecam orang-orang yang durhaka pada orang tua. Hati-hati. Iya. Sekarang ini, Pak, kasus-kasus itu, de' namaredding sappa tomatoa, ko tomatoa mukui. Ini maredding jukka bawang, beda diuki anak-anak yang durhaka kemana itu beda. Iya, nagerei ambo'na. Iya, natabukkoi indo'na. Napasti itu matana-tana. Aduh, kemana ini? Hati-hati toh. Saya boleh cerita, saya di mana-mana cerita ini. Ini kejadian karena saya yang lihat langsung. Cerita langsung sama anaknya. Makkeda iyaro ustaz, iya emmakku, wettunna mate bapakku, engka silessurekku millau mana. Warisan. Makkeda iya na silessurekke, iya makkuke indo'e, perlu ka dui. Melo ka maju anakku. Baru panengi bola. Makkeda mana ke nuna bola. Makkeda kamu bola silessurekku. Pokokna makkuke de ulisu ku dewala mana. Baru bola. Napassa indo'na. Sampai-sampai iya maccarita ko iya. Makkeda napassa indo'ku ustaz mattanda-tanda. Alena lima ataunna makkatenniwi tangan kananna ammakku. Napattanda-tanda. Napassa melo bangun bola. Itu apa yang terjadi, Ustaz? Purana napattanda-tanda, kurang lebih 1 minggu kemudian, tidak bisa bergerak tangan kanannya. Silessureng cerita kai. Tania cerita lele, tania. Makkeda silessurenna, ko iya, de na kayo di Ustaz. Gangkanna moro, gangkanna mabettu, gangkanna mati. Meninggal. Mana kita apa baru bawang ini? Itu. Jadi ku tadi sini tahun dengan sana dua tu dosa malah percepat Puang Allah Ta'ala azab. Ingat ki, dua dosa napasigaki Puang Allah Ta'ala pacallang. Ada pertama dosa zina. Yang kedua dosa apa? Yang kedua adalah dosa durhaka pada orang tua. Hati-hati. Iya. Paling kita tahu ya. Komisi Bapak Bukti. Kebetulan benar di dalam ini. Ini punya kurang nih, kata ini kan di sana kacau kan. Ini benar kurang nikah. Besok betul itu, Bu. Di undangan tuh. Apa sih? Kau pas biasa kan? Dapat nih. Toh, apa sih dapat itu? Bicara rugi, dapat nih, betul lagi dapat nih. Haram bahasa Arab. Tapi kok carana kui biasa saya diundang kan acara pernikahan. Baru kak mau masuk ustaz sementara nikah. Ada yang fotonya, pada terkoleksi. Berpelukan, apa? Kaget saya minta maaf. Ini gerakan siapa? Kan gerakan sendiri. Itu namanya memamerkan gambar seperti ini dilarang sebenarnya. Baru ini kamu, dia pada pura kawin mundur. Kayak dia bisa gitu. Yang kawin suruh, maka kawin mundur. Tapaham mana muka pada? Ya, apa ada kawin mundur nih? 1 Januari akad nikahnya. Besok menikah, de na marigaga, mau melo suppu binena. De na marigaga. Apa salahnya, kenapa tidak foto prawedding dengan orang tuata? Itu, mamanta isiwi. Atau bapakta sama-sama ki. Saya minta maaf ya. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Sampai-sampai ada yang biasa telepon saya, Ustaz. Jadi nanti segera jadi pakuan ketika magai. Nasa iya mau jama, iya masolang, iya wakka, iya reppa. De matuju iya macam mana. Terus saya kasih tahu. Ulangi. Makkeda kata coba terbiasa madoraka ri tomatoae. Engka to makkeda iya tu kapang. Saya coba. Coba segera. Itu caranya satu melo kami lo dampa na mati. Makanya saya bilang, jangan semudah itu ada durhaka pada orang tua. Tapi pun mati juga, kalau melo dampa bicara. Dipakkoni lagi, perbanyak doakan orang tuata, sedekahkan orang tuata, insya Allah. Engka tau pura mattelepon, makkunrai, Ustaz, de' sekedar ini bisa dipakko. Iya, ko engka lakkaikku maddimona tu de' gaga sussa matteru. Kalau itu nangka tomatoa ri tomatoae. Kalau itu sih, makanya mulu ko tomatoae. Iya, berarti makanya kaya ini siapa puji-puji lah, kita nak masiala. Lah, tahu-tahu, Ustaz. Kalau tahu-tahu, baju muka makkutana. Makkeda Ustaz, tabe. Iya, rumah tu kasih puji-puji, gitu kan, menegakkan puji-puji. Wah, iya, berarti. Ai, iya tu kapang. Di makkedaka, wajib bicara. Kai masiri ka Pak Ustaz, kaka masiri ka de' bisa ki, kau telepon. Ada tu bisa ki, de' gaga itu. Kalau kali ini kami paling pusat ada apa? Ah, kau ni. Ke saya katanya menggugurkan kandungan di luar nikah. Saya bilang langsung, "Eh, iya tu." Wih, iko ni kalau caranya sana. Coba mandi tobat ki sama suamita, baru sholat tobat ki sama suamita. Mudah-mudahan Allah mengampuni. Makanya jaga anak, Pak. Wih, jaga anak. Cuki mau ke apa? Cuki kita boleh mau ya. Mau je kurung itu. Makanya kita, ya, oleh karena itu saya ingatkan, yang anaknya almarhumah, tolong doakan orang tua. Jangan hanya setelah salat, terutama di saat mau tidur sebagai tambahan, jangan tidur sebelum mendoakan orang tua. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani. Dua, sedekahkan orang tua. Mau di masjid, mau di pondok pesantren, ya, yang penting insya Allah itu bisa menjadi amal jariah. Ya, ku macenne ku pindah dengan semua masuk telepon buka. Sekarang kami lagi membangun pondok tahfiz sebagai tambahan sebab penuh ni pesantren mau ke asrama putra. Nah, kami lagi bangun persiapan untuk pengajaran baru bulan 8 yang akan datang. Terus minggu bulan itu, itu sistem kedua bulan ki. Aja kamang kanan kanan dulu mengkapala, kemudian bela-bela bawa dulu ke. Tapi di sana khusus tahfiz Quran, khusus penghafal Quran. Ya, tamatan SD, tamatan SMP sederajat, boleh di sana. Santri kami di sana sudah 170 lebih. Paling banyak santri kami dari Kabupaten Pinrang. Kenapa banyak dari Pinrang? Karena saya hampir setiap minggu masih Pinrang. Iya, maccarama ukuran itu, pada-pada ini ukuran. Siapa tahu ada anak kamu sekarang mau jadi, tapi kok melo kita cari-cari, nggak mau tuh, kok Pinrang, eh? Itu ini rumah aku mencari, bener yang terlalu, dia betul-betul jolo di sini. Aku tuh kalau mana mau cari. Bayangkan di sana, Bu, ada santri dari Kendari. Pedangnya mana, kalau mau mandi di tuang bola. Aja lalu di sini. Mandi di mana? Satu kali setahun baru dia pulang. Nanti hari apa namanya, Ramadan. Iya, ko sebelumnya rumah telepon, dibuka. Iya, namun kaje naik. Telepon kalau ini, telepon ki, uang balik. Ah, tunggu ni, tak apa-apa aja ni. Ko ada dari Kendari, dari Palu, Makassar, Polman, Pinrang, Pare, Sidrap. Alhamdulillah. Tapi khusus penghafal Quran, ada pelajaran tambahan, anak-anak kita belajar kitab guru. Anak-anak belajar insya Allah bahasa Arab. Anak-anak diajar sebagai menjadi mubalig yang profesional, termasuk saya pimpinan di sini. Saya selaku pimpinan yayasan, juga pembina dakwah anak-anak, insya Allah. Nah, jadi, kalau mau kita nak kemajuan siaga, ya, 3 juta lagi pendaftaran, nah, ada yang betul malah ya, lo. Apa, ketua pemerintah, ketua matteru pertama kemarin. Ya kan? Matteru pertama, 3 juta 250 kali itu, ketua pemerintah. Tapi yang seminggu ini apa, dia kita pemerintah. Jadi, taruh itu malam. Tinggal pemerintah. Ah, berapa per bulan, Ustaz? Per bulan itu 600.000. Setiap kamar lima santri, ukuran 4 kali 6. 4 kali 6 kali 5 santri. Setiap kamar ada WC, setiap kamar ada AC, setiap kamar ada tempat cuci. Insya Allah. Ada lapangan futsal, Ngaji meja. Siap. Pinggir jalan perut sempit. Bilang sebelah kanan. Kita lo masih tetap punah. Jadi pesantren Ustaz sih. Kuliah ini saya itu bicik ini. Kita belum kasih tahu. Tanpa tahu itu tuh mereka koyo kekurangan ini supaya masih ada satu. Kalau itu bicik-bicik. Kuliah ini 10 ini. Nah, insya Allah. Jadi di pesantren itu pasti alhamdulillah. Ya. Jadi seandainya ada ingin bersedekah, tadi anak pertama namun sumbangan, itu bisa menjadi amal jariah. Mau di masjid, mau di pesantren, terserah. Tapi insya Allah di penghafal Quran kita ini, ya, iya, de' nengka napettu masjid, iya, bana napettu masjid, iya, ko melo matinro wenni sampai jam 4 bangun bertahajud, setelah itu lanjut lagi penghafalan kita. Nah, jadi anak-anak kita selalu mendoakan di sana. 170 lebih mendoakan kita, insya Allah. Keselamatan ta, ya, disinget ta, dalle ta. Insya Allah, saya pun pribadi tidak tidur selalu mendoakan semua yang telah bersedekah di pesantren kami. Makanya tabe, yang perlu itu tak didorong, asidekkangi, ya, niatkan untuk pahala untuk dia, walaupun dia sudah almarhum. Yang ketiga, bacakan Quran minimal suratul Fatihah. Bacakan itu. Saya, kami semua yang hadir, yang hadir, sekarang kan ada pemahaman juga tidak mengaku bahwa itu tidak sampai. Menurut yang mereka pelajari. Tapi kita yakin juga karena kita juga pelajari. Imam Syafi'i, Ibnu Taimiyah, Ibnu Qayyim dalam kitab Ar-Ruh sepakat itu sampai. Seperti sampainya pahala puasa dan haji. Guru-guru kita di sini, kalau di Pinrang kali, di Sidenreng, banyak kali, gurutta kali Ambo Dalle, satu ajaran semua, gurutta kali Pak Banja, gurutta kali Ismail Soppeng, Asadia Sengkang, gurutta Asada. Itu semua satu ajaran, insya Allah mengakui bahwa itu sampai. Itu, tapi kalau nggak makan itu, ada kabar. Aku kesimpulannya, apa iya siapa yang jadi bapak itu kali, alhamdulillah. Tapi banyak kita yang kita nanya, lettu moga, lettu moga, lettu. Baik, itu kita siapa pengulangi. Kuno siapa yang pengulangi? Kuno jadi kita kuno. Kalau ini kuno lagi kita belum kabalah, ada kuno lagi kita sama kali belum kabalah. Ya, apa ini sih jadi kuno? Kalau makan sama kiri, aku udah mau makan, aku nanti jadi kuno kaki. Iya. Ini penting, Bos, sekalian. Iya, pernah masalah ini pandita. Ini, oh, di mana ini? Oh, masalah ini pandita. Ya, boleh posisi ini guru yang katanya itu, itu, ini nak ada guru itu, ini, ini, itu, itu, salah mana itu? Mana ada yang saya mengatakan neraka mana itu? Saya tak tahu. Saya minta maaf. Coba belajar dan belajar, insya Allah. Iya. Jadi, tabe bahkan bisa diumrahkan. Di pemerintah bisa diumrahkan, ada sampai keluarganya, anaknya pergi haji umrah, jangan tinggalkan Makkah sebelum umrah orang tua. Ada yang lebih hebat, haji, seandainya belum haji. Di, kong ketemu tetap mate, atau ketemu kopi, ini ya kia, madodongi. Di nelle to? Ya kong ketemu tetap mende nomorna tau pemang. Kamu nomorna, kada 70 Ustaz. Ai, aku iya, dia makan aja ke bawah sih. Sudah, sudah. Kada lima. Ai, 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 ai. Aja ke bawah. Masih, Ustaz. Tasissai matta ko laui ko de'ga dampingi. Nappa ku pasawa ni teni. Niga mena sibang. Iya mena tentu matinro. Iya dia sisa. Lo di WC mata sama dia sama sih. Tapi dalam WC. Dia kena lalu baru di pesawat. Sampai di situ banyak orang tua stres karena merasa tidak diperhatikan. Bukan diperhatikan, memang di bawah. Saya sudah empat kali mendampingi jemaah kota di sini, dia ngaji. Biasa 20 tahun. Biasa bertanda tellu, tak 40 tahun. Iya, kalau yang mana putri, mana yang putri, mana ni? Yang betul. Namanya itu betul. Coba saya minta maaf, Ibu sekalian. Sedangkan kanan ke dampingi, nah, kalau dia maperlu, mappanggawa itu musuh. Makan lagi macam dulu. Aga ni makan. Tapi nak belanja ke si Yunus. Tapi nak ke si Yunus. Terima kasih itu ya. Oh, amo kanan kalau dia maperlu, baik, ya. Oleh karena itu, pada hati saja. Ada dibayar 12 juta, 20 juta, insya Allah. Ada sertifikat telah dihajikan atas nama ini dan dihajikan oleh ini. Insya Allah. Demikian saya sampaikan, siapa yang tak salah, saya minta maaf, pun kada ada cucu pemahamanta, de na cucu gurutta, sekali lagi sih. Jadi, oleh kawan itu kesalahan yang tanpa sering, sekarang sudah dimulai buka pendaftaran. Silakan buka linknya, insya Allah. Ya, ada brosur juga di mobil. Ya, ya, ku engka itu anak yang utama ini juga malah diurusu. Toh? Saya bukan tidak mau kasih, tapi ini sudah dibuka di HP, insya Allah. Al-Hasyimiyah. Ya, linknya. Kalau ketika ada tamu, semangat tadi. Ya, kami butuh semen sama pembeli pasir untuk cor tempatnya anak-anak menghafal. Ya, karena mengkapal anak terbentang sekali keluar. Ya, karena muraja. Insya Allah. Mungkin saya minta maaf kalau ada tambahan ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.